Paulu. Angeli, vai a controllu, fammici jiri. Veni ccà, unni stai jennu? Quetati la testa, Paulu, nun ha essiri d'accussì, curcati so. Li carusi si vittiru mizuredda di firmi e turnaru gritti gritti a la casa. Ci passà mez'ura chi si l'avivanu vidiri tuttu, Gè. Pauli, nun ha essiri d'accussì tiratu, ha essiri cchiù comprensivi. Lu sa, li to figli su abbasati e giudiziusi, nun fannu nenti di mali, Pauli. Cara Gina, li tempi canciaru, comu ti l'ha fari capiri? Ddà davanti ci su picciuttazzi ca cercanu picciutteddi bravi e beddi comu Rusina e Cuncittina, pi ncaparrarisilli, cara Gina! Ma megghiu, chi t'hannu a ristari schetti vecchi sti carusi, Pauli, arripigghiati tecchia, Pauli! Ma quali schetti vecchi, Gì? Sta vota, cara Gina, è la vota bona! Veru, Pauli? Ah sì? Aspetta, chi sintisti diri, Pauli? I ca su ziti cu qualchi beddu picciutteddu tra di iddi! Quali ziti, Gì, un muntuari ziti nta la nostra casa! Ziti, sta parola ancora è grossa, un pò essiri, ma chi si foddi, già ziti, subitu ziti. Quali ziti, Gì? Un pò essiri, ancora è troppu prestu. Gì,